Me traje en esta 110 con un ruido en el cilindro. Creían que era la cadena de distribución, que estaba desregulada las válvulas o alguna otra cosa. Ayer me puse a ver el tema de las válvulas. La de arriba estaba bien, la de abajo faltaba una tuerca. No tenía la tuerca para poder regularla. El espárrago sí lo tenía, pero la tuerquita no. Saqué las otras partes para ver si estaba la tuerca, pero la tuerca no estaba. Vi por el conducto y dije que seguramente la tuerca se habrá metido adentro del motor. Saqué todo el cilindro, la tapa de embrague, y llegaba a estar ahí porque acá no estaba. Después de haber bajado el motor para poder ver si salía la tuerca, no salía. Empecé a mover el volante todo y después al mover el motor por fin pude salir la tuerca. Es decir, no hubo necesidad de sacar la parte del embrague, nada, ni abrir el motor completo, sino simplemente había que moverlo un poco hasta que saliera. Después de eso puse todo de vuelta, le puse en junta y le puse una tuerca, la aseguramos bien y quedó de 10, así quedó la moto. Ven, ya no le golpea nada, simplemente fue la tuerca de la válvula que salió. Así que ya saben, si alguna vez se escuchan un ruido raro en el motor, no se asusten por no hacerle una revisión o un service de vez en cuando. Algo chiquito puede hacerse algo más grande. Por suerte, esto no llegó a mayores. Espero que les haya gustado. Nos vemos en la siguiente.